Can any one of you draw a map of of all of Europe? יא? טאקע? א שיינע דאנק. א שיינע דאנק. אומגלויבליך. Unbelievable. איז וואס איז דאס? אויף אידיש. ווייסרוסלאנד, White Russia, there is Great Russia, there is Small Russia, or Little Russia, and White Russia. Great Russia איז Russia, Little Russia איז Ukraine, און דאס איז בעלארוס. ווייס רוסלאנד. ווייס רוסלאנד. יא. ביעלא. Okay. ביעלא. ביעלא means white. אויף סלאווישע שפראכן. Why is it called White Russia? Just. א לאנגע, א לאנגע מעשה. א מגילה? יא, א גאנצע מגילה. ווייס רוסלאנד. גוט. וואס איז די הויפטשטאט פון ווייס רוסלאנד? מאסקאו? ניין. מינסק. מינסק איז די הויפטשטאט איז די הויפטשטאט פון ווייס רוסלאנד. גוט. נו, דאס איז פשוט, יא? אויף אידיש? אוקראינע. אוקראינע אדער אוקראינע. אוקראינע. You'll need this map for your homework. זייער וויכטיג. די הויפטשטאט פון אוקראינע? די הויפטשטאט פון אוקראינע? We'll have to take a picture. קיעוו. יא. Oh, you have, oh, גוט. איצט און שפעטער ווען מיר ענדיגן. גוט. קיעוו. זייער גוט. דאס, דאס גרויסע לאנד, דאס זייער גרויסע לאנד דא, רוסלאנד, און די הויפטשטאט איז מאסקווע. יא, פארשטייט זיך. אוואדע, אוואדע. די הויפטשטאט פון רוסלאנד איז מאסקווע. איך בין פון מאסקווע, זייער א גרויסע שטאט, זייער א שווערע שטאט. גוט. דאס קענט איר. פוילן, ווארשע. יא, פוילן, די הויפטשטאט פון פוילן איז ווארשע, א גרויסע אידישע שטאט געווען. אידיש קומט פון דייטשלאנד, דאס איז די דער דער אפשטאם פון אידיש, דער אנהייב פון אידיש, that's where Yiddish was born. דייטשלאנד, Germany, דייטשלאנד, און די הויפטשטאט איז בערלין, בערלין. וואס איז וואס איז דאס? דענעמארק? אה, יא, יא, דאס איז יא, דענמארק, דענמארק, דענמארק איז דענמארק, ס'איז נישט אזוי וויכטיג פאר אונז, אבער דאס איז וויכטיג, די דאס דאס לאנד פון פראנץ קאפקא, יא, וואס איז די שטאט פון פראנץ קאפקא? פראג, פראג, און דאס לאנד הייסט טשעכיי. טשעכיי. פראג. פראג. יא. די פראג איז אויך די שטאט פון א פון א גרויסער אידישער לעגענדע, יא, פון גולם. גולם. דער גולם איז פון פראג. און אסאך אידן קומען פון דעם לאנד, אסאך חסידים, a lot of Hasidic groups, sects, קומען פון דעם לאנד, וואס איז דאס לאנד? אונגערן, אונגערן, Hungary. אונגערן, אונגערן, און די הויפטשטאט איז בודאפעשט. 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 גוט. א. אין ניו יארק איז דא א אידישער פראפעסאר אין NYU און זיין משפחה נאמען, his last name, זיין משפחה נאמען איז אזוי ווי דער נאמען פון דעם לאנד. פראפעסאר עסטרייך, עסטרייך, Austria. עסטרייך, מיט דער הויפטשטאט אין ווין. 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 וואס איז דאס? אה, דאס איז טשעכיי און סלאוואקיי. סלאוואקיי. די הויפטשטאט פון סלאוואקיי איז אויף ענגליש בראטיסלאווא, און אויף אידיש, in many quite often Yiddish uses the older German names of cities. Pressburg, Pressburg is the traditional Yiddish name for the capital of Slovakia. Pressburg. Pressburg. גוט. און רומעניע, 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 בודא, ניין, ניין, נישט בודאפעשט, בוכארעסט, בוקארעשט, בוקארעשט, דאס איז בולגאריע, אפשר נישט אזוי וויכטיג, דאס איז, וואס איז דאס? סלאוועניע, און דאס איז איטאליע, נו גוט, איטאליע איז א גוט לאנד, איטאליע איז א וויכטיג לאנד, איטאליע, ווייל אסאך אידישע ביכער קומען פון איטאליע, a lot of Yiddish books were actually published in places like Florence. אלי אל, exactly. So that was the one of the golden ages of Yiddish publishing in the sixteenth century. און די הויפטשטאט איז רוים. רוים. יא. איך מיין אז דאס איז. אה, נו, מאל, מאל. מאלדאווא. יא, מאל, מאלדאווע. און די הויפטשטאט איז קישינעוו. קישינעוו. It had an infamous pogrom in in 1903. יא. That Bialik, the Hebrew and Yiddish poet Bialik wrote about. וואס איז הויפטשטאט רוים? די הויפטשטאט פון? רוים. רוים איז די הויפטשטאט פון איטאליע. No, די הויפטשטאט פון רוים. The Vatican? Oh! דער וואטיקאן. דער וואטיקאן. דער וואטיקאן. אה, you forgot to mention the Vatican. איי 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 איי. It's too small. Non-Catholic central. גוט. שפאניע מיט מאדריד, פארטוגאל, גוט. אה, פראנקרייך. פראנקרייך. פאריז. פאריז. דא? ניין. דא? דא! גריכנלאנד. גריכן, גריכנלאנד, און דער הויפטשטאט איז אטען. אטען. גוט. און ענגלאנד. ענגלאנד, די הויפטשטאט איז לאנדאן, דאס איז קלאר. איך מיין אז דאס איז גענוג. אה, נאר מיר האבן די דריי באלטישע לענדער וואס זענען זייער וויכטיג אין אידישער געשיכטע. מיר האבן ליטע מיט דער הויפטשטאט ווילנע. מיר האבן לעטלאנד, לאטוויע, מיט דער הויפטשטאט ריגע, און עסטלאנד מיט דער הויפטשטאט טאלין. טאלין. עסטלאנד, טאלין, לעטלאנד, ריגע, ליטע, ווילנע. די גאנצע זאך איז אייראפע. העי! אייראפע. גוט.